Is mise Christine NicLeòid, rugadh mi ann am Bràgar, agus 's e m' athair Fionnlagh Fhionnlaigh an Fhionnlaigh, agus 's e mo mhàthair Mairead Alasdair Dhonnchaidh Chaluim. Buinidh teaghlach mo mhàthar à Àrnol agus m' athair à Bràgar, ach tha ceangal agam ris cha mhòr a h-uile duine às an dà bhaile sin leis na, tro na ginealaichean. Agus 's ann a-rèist à Àrnol is Bràgar a bha an dà thaobh? 'S ann, 's ann. Rugadh mo mhàthair ann an Glaschu, bha mo sheanair ag obair air an Abhainn Chluaidh agus rugadh i 's bha i sin gu robh 10 bliadhna a dh'aois, ach bhàsaich mo sheanmhair agus an uair sin thàinig iad dhachaigh agus chaidh a togail, bha i ann am Bràgar an uair sin, 's ann à Bràgar a bha mo sheanair. Agus tha mi cinnteach gun chuir m' athair 's mo mhàthair eòlas air a chèile an uair sin. Ach, Agus taobh d' athar, an ann am Bràgar fhèin a bha iadsan? 'S ann am Bràgar, ceann a tuath, ceann a deas, ceann a deas a' bhaile. Tha Caimbeulaich agam air gach taobh, ged nach eil iad, well, chan eil iad càirdeach, Caimbeulaich air taobh m' athar agus Caimbeulaich air taobh mo mhàthar. So tha tòrr chàirdean agam air an taobh siar. Tòrr Caimbeulaich. Agus an ann am Bràgar a chaidh thu dhan an sgoil? 'S ann chaidh mi dhan a' bhun-sgoil agus chan eil mòran cuimhne agam air a dhol dhan an sgoil, air a bhith san sgoil, a bharrachd air a bhith a' cluich ball-coise 's a' cluich rounders. Chan eil cuimhne agam air mòran mu dheidhinn a bhith anns an seòmar-teagaisg. Ach tha fhios agam nach robh, cha robh Beurla agam nuair a chaidh mi dhan an sgoil. Dh'ionnsaich mi Beurla anns an sgoil. Agus sin mar a bha a' mhòr-chuid aig an àm sin. 'S e Gàidhlig a bha a h-uile duine againn a' bruidhinn ri chèile a-muigh anns an raon-cluich agus anns an dachaigh agus dìreach Beurla anns an sgoil. Agus dè seòrsa àite a bh' ann am Bràgar nuair a bha thu a' fàs suas? Ò, àite gu math trang, bha. Gu h-àraid air a' cheann a tuath far a bheil mise a' fuireach, bha clann cha mhòr anns a h-uile taigh agus bha dà bhùth againn, bha a' mhòr-chuid dha na pàrantan, well, dha na h-athraichean, bha iad ag obair, bha iad nam breabadairean no croitearachd, bha oifis a' phuist aig m' athair, ach bha na teaghlaichean timcheall 's bha sinn, bha sinn a-muigh fo moch gu dubh, cha robh sinn, chan eil cuimhne agamsa a bhith a-staigh uair sam bith. Chan eil cuimhne agam air a bhith ag uisge a bharrachd, ach tha mi cinnteach nach eil sin ceart. Ach bhiodh sinn a-muigh a' cluich fad an latha agus dìreach a' tighinn dhachaigh gu biadh. Ach agus bhiodh sinn a' cèilidh air na bodaich 's na cailleachan a bha faisg, 's dìreach a' coiseachd timcheall a' bhaile. Cha bhiodh sinn a' dol dh'àite sam bith eile, cha bhiodh sinn a' dol suas a Shiaboist no dh'àite mar sin. Dìreach a' fuireach faisg air na sgìrean againn fhìn. Ach cha robh duine às ar dèidh fhad 's a thigeadh sinn dhachaigh gu biadh, 's thigeadh sinn dhachaigh nuair a bha thìde againn a dhol dhan leabaidh. Well, 's e obair croitearachd a bha aig a' mhòr-chuid, bha, well, 's e a' chuimhne a th' agam a bhith, bhiodh sinn a' cuideachadh leis a' mhòine 's leis na caoraich, buntàta 's a' gearradh an fheur 's dìreach rudan timcheall, cha robh, bha a h-uile duine cho, chan eil cuimhne agam latha sam bith a bhith suidhe dìomhain. Agus an robh beathaichean agaibh? Cha robh, cha robh beathaichean againne, bha beathaichean aig bràthair m' athar. Chaidh m' athair a ghortachadh anns a' chogadh, 's mar sin cha robh beathaichean aige, ged a bha ùidh mhòr aige ann an caoraich 's croitearachd, ach fhuair sinn beathaichean nuair a bha mo bhràthair na dheugaire. 'S bha beathaichean againn bhon uair sin, ach cha robh nuair a bha mi beag, nuair a bha mi òg. Agus càit an robh d' athair anns a' chogadh? Bha e san Navy, 's bha e air bòrd bàta agus thuit aon dha na crainn mòr a bhios iad a' cur ròpaichean timcheall air, thuit e air, agus chaill e pìos ìosal dha chas, agus mar sin bha e cuthaigich. Ach 's bha e san ospadal son iomadach bliadhna. Ach cha do chùm sin air ais e, bhiodh e a' gearradh a' mhòine 's bhiodh e a' dèanamh a h-uile càil mar a h-uile duine eile. Agus 's e duine gu math dòigheil, Bhiodh e an-còmhnaidh a' seinn, 's dìreach, bha e gu math, 's e duine gu math snog a bh' ann. Agus dè seòrsa obraichean a bh' aig daoine sa bhaile an uair sin? Breabadairean a bha sa mhòr-chuid. Breabadairean, croitearachd, bha, mar a bha mi ag ràdh, bha dà bhùth ann, agus bha bhan aig aon fhear, an fhear bhùth eile a bhiodh sin, 's ann dìreach feasgar a bhiodh e a' fosgladh. Tha cuimhne agam a' dol sìos a cheannach ròpa airson, bha sinn a' dèanamh sgiobadh anns an raon-cluiche agus dh'fheumadh sinn, bha sinn air an ròpa a mhilleadh agus dh'fheumadh sinn ròpa ùr fhaighinn. Ach 's e dìreach obair croitearachd, 's iad a' coimhead às dèidh na caoraich 's a' chrodh, 's gearradh na mòine, 's dìreach an obair àbhaisteach, sin a bha a h-uile duine ris. Agus an robh iad a' dèanamh mòran iasgach? Uill, gu laghail no gu mì-laghail. Bhiodh, uill, bhiodh mo bhràthair a' dol a-mach, bha eathar beag aca, 's bhiodh iad ag iasgach a-muigh fon a' chladach, ag iasgach le slat shìos air an abhainn, agus ag iasgach le lìn uaireannan, ach cha robh sin ceadaichte. Agus cò ris a bha a' bhùth coltach, a' bhùth dhan deach thu iarraidh ròpa? Ò, bha a h-uile càil, gheibheadh tu rud sam bith, rud sam bith a bha thu ag iarraidh, is mura robh e aige, gheibheadh e dhut. Mar sin, bha a h-uile càil, chan fheumadh sinne a dhol a Steòrnabhagh, cha bhiodh sinne a' dol a Steòrnabhagh, cha bhiodh sinne, a' chlann, a' dol a Steòrnabhagh ach aon uair sa bhliadhna. Tha mi a' smaoineachadh gun deach sinn ann aig deireadh na saor-làithean as t-samhradh airson faicinn an robh feum againn air brògan ùr. Ach a bharrachd air sin, cha robh sinn a' dol faisg air Steòrnabhagh. Cha robh, 's dòcha gun deach mo mhàthair ann beagan nas trice, ach cha robh tric, cha robh, bha Steòrnabhagh mar taobh air a' ghealaich, cha robh feum againn air, bha a h-uile càil an seo fhèin, agus bhiodh, bha bhanaichean a' dol timcheall le, 's iad, le biadh cuideachd, bhiodh fear a' tighinn timcheall le ceas làn aodach, ma bha rudan a dh'fheumadh sinn ceannach, agus bhiodh tòrr dhen an stuth, aodaich son, bhon na catalogues a bha iad a' tighinn. J.D. Williams agus chan eil cuimhn' agam, Oxendale, tha mi a' creids. Sin, 's ann às a sin a bha stuth a' tighinn. Bha thu anns an sgoil nam Bràgar agus càit an deach thu an uair sin? Uill, nuair a bha mi 11 bliadhna, chaidh mi a-null dhan a' hostel an Steòrnabhagh agus dhan an sgoil, dhan an Nicolson. Cha do chòrd an hostel rium idir, idir a' chiad bhliadhna, bha dìreach, bha an cianalas uabhasach orm. Chaidh mi dhan an sgoil nuair a bha mi 4, mar sin bha mi gu math òg a' fàgail an dachaigh agus bhiodh fadachd orm faighinn dhachaigh oidhche Haoine. Bhithinn a' cunntadh cia mheud uairean a thìde a bha mi air falbh bhon taigh, cia mheud uairean a thìde a bha mi aig an dachaigh. 'S chreid mi nach do dh'obraich mi a-mach gun robh mi aig an taigh nas fhaide na bha mi air falbh, ach chan e comhfhurtachd mòr a bha sin idir, bha e fhathast fada ro fhada. So, cha do chòrd sin rium ach mar a chaidh na bliadhnaichean seachad, bha caraidean agam, bha hostel, bha e mar a bhith ann am boarding school agus bha dìreach, bha spòrs againn. Chan eil cuimhn' agam a-rithist mòran mu dheidhinn na sgoil, tha barrachd cuimhn' agam air a' hostels, bhiodh plòigh againn, 's bhiodh dìreach, bha e math a bhith còmhla ris a' chlann-nighean eile agus bhith còmhla ri na caraidean. So, nuair a bha clann-nighean à Bràgar còmhla riut a chaidh dhan a' hostel? Cha robh, cha robh duine ann, bha mo cho-ogha, chaidh ise a-null aig an aon àm, ach chaidh ise ann an lodgings ann an Steòrnabhagh, agus bha nighean nas sine, ach cha robh ise sa hostel a bharrachd. So mar sin cha b' aithne dhomh duine sam bith nuair a chaidh mi a-null. Ach dh'fhàs sinn eòlach air dìreach mar a h-uile càil eile. Is cia mheud bliadhna a thug thu ann an sgoil Steòrnabhaigh? 'S e, bha a' chiad 5 bliadhna bha mi sa hostel, ach a' bhliadhna mu dheireadh thòisich iad le busaichean agus tha mise a' fuireach aig an taigh a' bhliadhna mu dheireadh, 's cha deach mi dhan an sgoil. Chan eil mi a' smaoineachadh gun deach mi dhan an sgoil cho tric anns a' chiad bhliadhna. Fhuair mi na deuchainnean gu lèir a dh'fheumainn air a' chòigeamh bliadhna is cha robh feum agam air mòran ùine a chosg anns an sgoil às dèidh sin. Agus chòrd sin rium cuideachd a bhith aig an taigh leam fhìn airson bhiodh mo bhràthair 's mo phiuthar anns an sgoil aig an àm sin. Bha sin glè mhath. 'S dè an taobh a stiùir thu an uair sin? Chaidh mi gu Dùn Èideann agus chaidh mi a-steach airson teagasg agus bha làn dhùil agam tilleadh dhachaigh, cha mhòr, nuair a bhithinn deiseil, ach cha do thachair sin, dh'fhuirich mi an Dùn Èideann. Agus chòrd Dùn Èideann rium fìor mhath, 's e baile uabhasach snog a th' ann. Bha mi ag obair anns a' Bheurla son beagan a bharrachd air 10 bliadhna, agus an uair sin fhuair mi obair anns a' Ghàidhlig agus chòrd sin rium fìor mhath. Dè an sgoil anns an robh thu an sin? Bha mi ann am Bun-sgoil Crois na Cìse agus anns an sgoil-àraich, so 's e àm math a bh' ann airson, bha foghlam tro mheadhan na Gàidhlig dìreach air tòiseachadh, cha robh sgoil-àraich eile ann, bha cròileagan nuair a bha mi ann, ach cha robh sgoil-àraich foirmeil ceangailte ri sgoiltean, mar sin cha robh duine ann ag innse dhuinn dè bh' againn ri dhèanamh, bha againn ri obrachadh a-mach agus chòrd e rium cho math, bha boireannach à Uibhist ag obair còmhla rium agus 's e tidsear a bh' innte-se, well, 's e, bha i air a bhith na tidsear agus bha ise ag obair mar neach-taic agus bha sinn ag obair còmhla. Cha robh againn ach còignear nuair a thòisich sinn, còignear chloinne. Agus le rùm falamh, cha robh goireasan sam bith againn, dìreach dh'fheumadh sinn obrachadh a-mach dè dh'fheumadh sinn, 's ag eadar-theangachadh leabhraichean, 's a' sgrìobhadh rabhdan, chòrd e rium cho math, bha e dìreach spòrsail. Agus thu eadar-dhealaichte mòr anns na h-àireamhan ann an Dùn Èideann anns an ùine a bha thu a' teagasg? Ò, gu h-àraidh, bha àireamhan dìreach, a-nise tha tòrr dhen an sgoil mar a h-uile faisg air leth le clasaichean le barrachd is 30. Mar sin, 's e diofar, tha diofar mhòr ann. Ach chòrd e rium nuair a thòisich sinn airson bha tòrr rannsachadh air a dhèanamh, is bha sinn a' leughadh, bha sinn a' faighinn a-mach mu dheidhinn dùthchannan eile is dè na dòighean obrach a bh' acasan, ach bha an ceannard a' leigeil leinn obrachadh a-mach dhuinn fhìn dè bh' againn ri dhèanamh agus cha robh mi, gu tric cha robh mi a' smaoineachadh air mar obair air sgàth 's bha e a' còrdadh rium cho mòr. Agus a bheil thu às an dreuchd sin fhathast? Chan eil, leig mi seachad mo dhreuchd bho chionn dà bhliadhna agus mi tha toilichte gun leig dìreach aig an àm cheart. Agus tha mi ag ionndrainn a' chlann, tha mi ag ionndrainn mo charaidean, 's na caraidean a bha ag obair còmhla rium, ach chan eil mi ag ionndrainn an clàr-ama agus a bhith a' cumail sùil air a' ghleoc fad na h-ùine. Tha e a' còrdadh rium gum faod mi rud sam bith a tha mi fhìn ag iarraidh a dhèanamh, agus gun urrainn dhomh a bhith a-muigh agus a' dol cuairtean agus dèanamh rud sam bith a tha a' còrdadh rium fhìn a-nis. Glè mhath. Tha ùidh agad ann an seanchasan. Am biodh tu a' cluinntinn tòrr sheanchasan nuair a bha thu a' fàs suas? Chan eil cuimhne agam air mòran, bhiodh sinn a' cluinntinn sgeulachdan mu dheidhinn na daoine a bha mun cuairt oirnn, 's e aon de na geamannan a bhiodh againn feasgar uaireannan, 's e bhiodh m' athair ag ainmeachadh daoine, agus dh'fheumadh sinne obrachadh a-mach dè an taigh às an robh iad. So mar eisimpleir, ma chanadh e Anna is Dòmhnall is Calum, dh'fheumadh sinn obrachadh a-mach dè an taigh far an robh Anna is Dòmhnall is Calum. Nise, 's dòcha gun robh dhà no trì thaighean le daoine leis na h-aon ainmeannan, ach dh'fheumadh sinn obrachadh a-mach agus bhiodh sin a' còrdadh rinn. Agus 's e dìreach sgeulachdan mu dheidhinn rudan a thachair, rudan a thachair bho chionn fhada, nuair a thàinig a' mhuc-mhara mhòr air tìr ann am Bràgar, 's rinn iad an gate shuas an rathad, nuair a bha m' athair 's mo mhàthair anns an sgoil, chan fhaodadh iad Gàidhlig a bhruidhinn, dìreach rudan a bha a' tachairt anns nam beatha fhèin, ach chan eil cuimhne agam air mòran sgeulachdan, sgeulachdan mu dheidhinn sìthichean no buidsich no càil sam bith mar sin. Uill, tha cuimhne agam air beagan mu dheidhinn buidsich, bha mo mhàthair agus piuthar mo mhàthar a' bruidhinn mu dheidhinn, bha iad ag innse rudeigin dha chèile, 's bha mise ag èisteachd. Agus dh'fhaighnich mi dhaibh cò mu dheidhinn a bha iad a' bruidhinn, ach chan innis iad dhomh. Bha iad ag ràdh gun robh làn thìde aig sin stad. Agus a bheil thu fhèin a' sgrìobhadh no cruinneachadh seanchasan an-dràsta? tha mi air a bhith a' dèanamh, well, 's caomh leam sgeulachdan agus tha mo nighean air tòiseachadh a' teagasg, so bha mi a' dèanamh sgeulachdan goirid dhìse nuair a bha lasadh sluagh ann, gus am biodh sgeulachdan Gàidhlig aice airson a' chlas aice. Ach 's caomh leam sgeulachdan traidiseanta agus 's caomh leam a bhith a' dol dhan an leabharlann 's a' dol a dhèanamh rannsachadh anns na leabhraichean 's anns na seann phàipearan a dh'fhaicinn a bheil sgeulachdan ann co-cheangailte ris an àite. Tha mi eòlach air gu leòr sgeulachdan Albannach, ach chan eil mi cho eòlach air sgeulachdan à Leòdhas. So mar sin, tha barrachd, tha ùidh agam ann a shin agus nuair a bhios mi a' dèanamh rannsachadh, 's e sin a nì mi. Agus mar thidsear, dè cho luachmhor 's a tha na sgeulachdan a thaobh ionnsachadh? Chanainn-sa gum b' urrainn dhut a h-uile càil sa churriculum ionnsachadh tro sgeulachdan. Cha chuala mi riamh leanabh a' gearan nuair a dheidhinn a-steach gu clas, chanainn, right, trobhad, suidhibh sìos, tha sinn a' dol a dhèanamh sgeulachd. Thigeadh iad gun, cha bhiodh argamaid sam bith ann. Agus tha e cho furasta rudan a cheangal ri chèile, ma tha thu ag iarraidh rudeigin ionnsachadh dhaibh ann am mathematics no eachdraidh, innse dhaibh tro sgeulachd. Is tòiseachadh le sgeulachd, agus an uair sin, an dòigh tha rud a tha iad ag ionnsachadh a' dèanamh barrachd ciall dhaibh. Slàinte-sunnd cuideachd, tha e cho duilich a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn faireachdainn agus a bhith a' bruidhinn mu do dheidhinn fhèin, you know, inbhich agus clann, ach tha tòrr nas fhasa ma tha thu a' bruidhinn mu dheidhinn rudeigin a thachair do chuideigin eile agus a' smaoineachadh mu dheidhinn ciamar a bha iadsan a' faireachdainn, 's dè dh'fhaodadh iad a bhith air a dhèanamh, dè na diofar dòighean a dh'fhaodadh iad a bhith air faighinn a-mach às an duilgheadas a bh' aca. So tha mise air a bhith a' creidsinn airson ùine mhòr bliadhnaichean, 30 bliadhnaichean, gur e sgeulachdan dòigh, chan e a-mhàin gur e dòigh math a th' ann air cuspairean anns a' churriculum a thoirt seachad, ach dòigh math air cànan a thoirt seachad. Agus, o, tric, tha cuimhn' agam balach a bhith a' cantainn rium nuair a chaidh mi a-steach dhan a' chlas aca agus gur thuirt, dh'fhaighnich mi dhaibh dè an sgeulachd a bha iad ag iarraidh, 's thuirt, dh'ainmich iad an sgeulachd seo, 's thuirt mise, och, tha mi air an fhear sin innse dhuibh cho tric, carson a tha sibh ag iarraidh an fhear sin? 'S thuirt balach rium, a h-uile huair a tha mi ga chluinntinn, tha mi ga thuigsinn nas fheàrr. Agus bha mi a' smaoineachadh, right, tha sin ceart. Is iad gu math tric, tha thu a' faicinn taobh eile, agus cuideachd, mas e sgeulachd a tha thu eòlach air a th' ann, bhithinn-sa ag atharrachadh, 's dòcha gun innsinn e ann an dòigh sìmplidh a' chiad uair, 's an uair sin bhiodh e a' fàs, bhiodh barrachd fiosrachadh ann, bhiodh e a' fàs nas duilghe a thaobh gràmar 's a thaobh briathrachas. Ach seach gun robh fhios aca air an sgeulachd bho thùs, bha iad an uair sin a' tuigsinn. Agus mar sin, bha iad a' coinneachadh ri briathrachas ùr ann an dòigh a bha a' toirt toileachas dhaibh. Chan e leasan air briathrachas, no tha sinn a' dol a dh'ionnsachadh 10 facal ùr an-diugh. Bha e ceangailte ri sgeulachd, agus chuir e iongnadh orm tric a' chlann, uaireannan clann nach robh cho comasach 's dòcha air leughadh agus sgrìobhadh, ach bhiodh cuimhne aca air facail agus gu h-àraid briathrachas ann an sgeulachdan. Agus tha cuimhn' agam balach gam cheartachadh agus a' cantainn, chan e sin a thuirt thu nuair a dh'inns thu seo dhuinn an t-seachdain a chaidh, 's e thuirt thu ach chan thuirt e na facail eile, is mi a' cantainn, okay, glè mhath, cha robh cuimhne agamsa air sin. Ach, agus 's e rud nàdarrach, tha daoine air a bhith ag innse sgeulachdan airson bho riamh, son mìltean de bhliadhnaichean. Agus tha tòrr dha na rudan a chleachd sinn a bhith a' dèanamh san sgoil, mar ag ionnsachadh rudan air ar teanga. Chan eil sin a-nis cho cumanta. Ach nuair a tha daoine a' cuimhneachadh air sgeulachdan, tha iad ag ionnsachadh an sgeulachd mar as trice, tha iad ag ionnsachadh, 's iad ag òrdugh an sgeulachd, agus ionnsaichidh iad pàirt dhen a' bhriathrachas air an teanga cuideachd. Tha e dìreach coltach ri bhith ag ionnsachadh òran. Agus an urrainn innse dhuinn an t-seanchas mu dheidhinn am muc-mhara? O, uill, chan eil fhios agam air mòran mu dheidhinn ach gun tàinig am muc-mhara air tìr agus bha i cho mòr ach thug iad am peirceall às agus tha sin cho mòr ri ri, well, tha cho mòr ris an rùm a tha seo, agus rinn iad geata dheth, agus a-nis bidh luchd-turais a' tighinn agus a' stad agus a' coimhead ris a' gheata agus gheibh iad am fiosrachadh gur ann bho mhuc-mhara a thàinig seo. Ach chan fhaca sinn, bha muc-mhara againn air an tràigh an-uiridh ach cha robh i ach beag bìodach an taca ris an fhear sin. Agus chaidh dealbh a thogail agus bha a' chlann anns an sgoil aig an àm sin am broinn Fergal, agus 's e an t-ainm a bh' air an dealbh A Hundred Little Jonahs. Oh, yeah. Tha m' athair anns an dealbh sin. Oh. Cha robh ach, chan eil fhios agam dè an aois a bhiodh e, 's dòcha 8 no 9. Agus tha thu a-nise air tilleadh dhan a' bhaile far na thogadh tu, dè na h-atharraichean a tha thu a' faicinn anns a' bhaile? Well, tha tòrr atharraichean ann. Chan eil bùth againn, chan eil sgoil ann. Ach tha sgoil air fosgladh a-rithist mar ionad coimhearsnachd, agus tha sin air diofar mhòr a dhèanamh, fiù 's anns na mìosan a chaidh seachad. Ach chan eil daoine a-muigh a' coinneachadh ri chèile mar a chleachd iad, 's iad ag obair air croitearachd 's mar sin. Ach leis a' phandemic, tha mi a' smaoineachadh gu bheil tòrr a bharrachd dhaoine a-nis a' dol a-mach airson cuairt gach latha. Agus tha sin an dòigh tric a bhios mise a' coinneachadh ri daoine. Tha dhà no thrì cuairtean timcheall a' bhaile agus 's ann ainneamh a thèid mi a-mach nach coinnich mi ri cuideigin. Tha grunn anns a' bhaile a-nis aig nach eil Gàidhlig, 's daoine a tha air a thighinn a-steach dhan a' bhaile. Mar sin, nuair a bhios cruinneachaidhean ann, nuair a bhiodh cruinneachaidhean ann ron an glasadh-sluaigh, 's ann ainneamh a chluinneadh tu dìreach Gàidhlig air a bruidhinn. Tha an-còmhnaidh Beurla nam measg agus uaireannan dìreach Beurla fhèin. So chan eil uiread de chothroman ann airson a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig no cluinntinn na Gàidhlig. Ach tha mi air a bhith a' bruidhinn ri daoine a dh'iarr dhan an fheadhainn a tha air a thighinn a-steach dhan a' bhaile, a dh'fhaighneachd dhaibh ciamar a bha iad a' faireachdainn mu dheidhinn ma bhiodh sinn a' bruidhinn Gàidhlig barrachd agus iadsan anns a' chuideachd, agus bha an dithis ris an robh mi a' bruidhinn, bha iad ag ràdh gum biodh iadsan cho toilichte airson gu bheil iad fhèin toilichte a bhith a' fuireach ann an àite aig a bheil cànan is cultar cho eadar-dhealaichte ris an còrr dhan an dùthaich. So bha sin, thug sin togail dhomh. Bha ag aimeachadh gun robh thu a' dol cuairtean, nuair a bha thu timcheall sin air a' bhaile, ag ainmeachadh cuid de na h-àiteachan far am biodh thu a' coiseachd agus 's dòcha rud no dhà a thachair ann a shin. Well, nuair a bhios mi a' dol a-steach chun a' chladaich, bidh mi a' coiseachd a-steach an t-sràid agus bidh mi a' dol gu Manaiseadair. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh mi nam, well, bha mi nam dheugaire co-dhiù, mar a robh mi nam inbheach, nuair a thig mi, bidh sinne ag ràdh, tha mi a' dol a-steach an taigh ud. Agus tha mi a' smaoineachadh nam leanabh, gun robh mise a' smaoineachadh gur e sin an t-ainm a bh' air an àite, an taigh ud. Agus thuig mi gur e dìreach an taobh ud a th' ann, gu bheil mi a' dol a-steach an taobh ud. Tha sin a' ciallachadh dol a-steach chun a' chladaich. So bidh mi a' dol a-steach gu Manaiseadair, agus tha tràigh bheag againn an sin le gainmheach, agus sin far am biodh sinn a' cluich. Tha an uair sin a' coiseachd air na molan a-null gu Eilean Àrnoil, agus tha Loch Àrnoil an sin, Sgeir Màiread agus sgeulachd mar a tha ann an iomadach àite, boireannach a bhàthaich a piuthar, cheangail i na falt ris an fheamainn agus dh'fhàg i air na creagan i, ach tha an sgeulachd sin ann an iomadach àite. Gu math tric nuair a thig mi a-steach, bidh mi a' coiseachd timcheall na creagan agus a' dol a-null chun a' chladh, far a bheil Teampall Eòin, agus an uair sin a' coiseachd a-mach Rathad a' Chlaidh agus a' tighinn a-mach air taobh deas a' bhaile. So 's e cuairt bheag a tha toirt mu trì cairteal na h-uarach. 'S caomh leam a bhith a' dol a-mach air a' mhòinteach cuideachd. 'S fheàrr leam, tha mi a' smaoineachadh, a bhith a' dol a-mach air a' mhòinteach. Agus bidh mi a' dol a-mach Rathad na Stangaidh, agus a' dol suas Cnoc Mhìcleid, agus an uair sin a' coiseachd suas, agus uaireannan bidh mi a' dol cho fada suas ri Loch Nighean Shomhairle, agus a' tighinn a-steach an rathad sin. So tha tòrr àiteachan uabhasach brèagha timcheall air a' bhaile againn, agus cuairtean snog. Tha thu a' toirt a-steach orm an siud, an robh ceangal aig an Clàrsair Dall ri Bràgar? Bha, bha, na Moireasdanaich. Bha, agus bha iad a' fuireach shuas air a' cheann a deas, sin an teaghlach, chan eil fhios agam, 's e sin, 's ann acasan a bha an tac, agus bha, tha mi a' smaoineachadh gun robh an teaghlach gu lèir, bha iad gu math ainmeil na ministearan 's na, uill, an Clàrsair Dall fhèin, 's e, bha anns an Eilean Sgitheanach, cluich na clàrsaich. Feumaidh gun robh Bràgar gu math ainmeil air timcheall an tac ann a shin. Bha, agus tha dùn againn cuideachd, so tha Dùn Bhràgair dìreach air a' cheann a deas, ach chan eil mòran air fhàgail a-nis, chaidh na clachan a chleachdadh airson taighean, ach tha iad ag ràdh nuair a bha Màrtainn Màrtainn an seo ann an, chan eil fhios agam dè, ann an 15, chan eil cuimhne agam dè na bliadhnaichean, cuin a bha e ann, agus gu bheil e a' bruidhinn mu dheidhinn dùn, gur e Dùn Bhràgair a bha e a' bruidhinn mu dheidhinn, 's chan e Dùn Chàrlabhaigh. Ach bhiodh an dùn againne air a bhith dìreach an aon rud ri Dùn Chàrlabhaigh. Agus tha e air ainmeachadh anns an leabhar Tales and Traditions of Lewis. Na Moireasdanaich a sabaid an aghaidh Clann 'ic Amhlaigh. Agus tha ceangal, bhiodh m' athair ag ràdh gun robh sinn càirdeach dha Dòmhnall Cam. Chan eil fhios agam an e rud math no rud dona a bha sin, ach tha ginealach no dhà, well, dhà no trì ginealaichean air ais, bhiodh ùigeach air a thighinn an seo agus tha sinn càirdeach dha na Clann 'ic Amhlaigh. Glè mhath, tapadh leibh. An urrainn dhuinn innse dhuinn mu dheidhinn rud a thathas air a dhèanamh leis an t-seann sgoil? Uill, dhùin an sgoil ann an 2012 agus cheannaich an coimhearsnachd an togalach, agus bhon uair sin tha buidheann air a bhith ag obair cho cruaidh agus tha an togalach a-nis air fosgladh agus tha hostel ann le leapannan airson dusan dhaoine, tha cafaidh ann agus tha rùm ealain ann far am bi taisbeanadh, agus tha rùm eile far a bheil cothrom dhan a' choimhearsnachd buidheannan coinneachadh son coinneamhan no madainnean cofaidh 's mar sin air adhart. Agus tha, dìreach chan eil fada fodha gus gu bheil e, tha e gu math trang, chan eil e fada air falbh bhon an dachaigh agam fhìn, agus nuair a bhios mi a' coimhead a-mach uinneag a' chidsin, chì mi, tha mi a' smaoineachadh an-diugh gun robh mu, o, 10 no 15 càraichean shuas air an rathad. So, tha tòrr dhaoine a' tighinn airson, tha am biadh fìor, fìor mhath, na sgonaichean agus cupan tì cuideachd. Agus tha dìreach, tha rudan a' tòiseachadh às dèidh an glasadh-sluaigh, tha, mar eisimpleir an deireadh-sheachdain seo, tha CD a' dol a bhith, tha launch gu bhith air CD a chaidh a dhèanamh. Chaidh CD a dhèanamh bho chionn, tha mi a' creidsinn gu bheil faisg air 40 bliadhna, ach chaidh ùrachadh le fear a bhuineas dhan a' bhaile againn, agus tha sinn, tha CD sin, gheibh sinn grèim air oidhche Haoine, agus an uair sin Disathairne, tha cuairtean a' dol timcheall a' bhaile le daoine a' cruinneachadh lusan agus ag ionnsachadh mu dheidhinn na diofar rudan as urrainn dhaibh a dhèanamh le na lusan, agus cho feumail 's a tha iad. Agus bùth-obrach far an urrainn do dhaoine, tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad a' dol a dhèanamh, chan eil mi cinnteach dè tha iad a' dol a dhèanamh le na lusan, ach tha iad a' dol a dh'ionnsachadh beagan mu dheidhinn a bhith a' cleachdadh diofar lusan. Uill, uill, togail againn ris a sin. Tha mi dìreach air cuimhneachadh an teaghlach agaibh fhèin nach robh am post office aca. Bha, bha, so, sin, rugadh mise ann an taigh mo sheanmhar, ach ghluais sinn a-steach dhan an taigh seo nuair a bha mi faisg air bliadhna a dh'aois, agus tha am post office dìreach ri ar taobh an seo, agus sin far an robh m' athair ag obair fad a bheatha, agus 's e àite cruinneachaidh, Tha cuimhne agam nuair a bha mi beag, 's e, bha e a' còrdadh riumsa, bhithinn dìreach a' suidhe air an làr air cùl a' chounter 's ag èisteachd ris na bodaich a' bruidhinn ri chèile. Nise, nuair a tha mi ag ràdh bodaich, tha mi cinnteach nach robh iad mòran a bharrachd air 40, ach bha, aig amannan sònraichte tron an latha 's tron t-seachdain, bhiodh iad a' tighinn còmhla 's dìreach a' cabadaich 's spòrs, tarraing às a chèile, agus ma bhiodh cuideigin a' dol sìos an rathad le caoraich ag èigheach às a dhèidh dìreach, 's iad ag ràdh cho truagh 's a bha na caoraich aige is mar sin air adhart. Ach 's e sin aon de na h-atharraichean as motha, tha mi a' smaoineachadh, a tha sa bhaile, gu h-àraid mus do dh'fhosgail Grineabhat, an sgoil mar ionad coimhearsnachd, nach robh àite sam bith ann far am b' urrainn do dhaoine cruinneachadh agus dìreach naidheachdan a chèile fhaighinn agus faighinn a-mach dè bha a' tachairt. Bha mi a' bruidhinn ri nàbaidh bho chionn dhà no trì mhìosan agus bha i ag ràdh nach fhaca i riamh na daoine a tha a' fuireach anns an taigh an ath-dhoras. So, tha iadsan a' falbh anns a' chàr anns a h-uile gach àite an tèid iad, chan eil i fhèin a' dol a-mach mòran, agus chan fhaca i, chan eil fhios aice fiù 's cò ris a tha iad coltach. Agus cha shaoileadh tu ann an àite mar sin seo, bhiodh tu sùileachadh gun tachradh sin anns a' bhaile mhòr, ach cha shaoileadh tu gum biodh sin a' tachairt an seo. Ach tha saoghal air atharrachadh, chan e dìreach na bailtean againne, tha. Tha smaoineachail, bha mi cuideachd a' dol a dh'fhaighneachd dhut, na dòighean, dè an àite a bh' aig an eaglais anns a' bhaile? Ò, àite mòr a bhiodh a' mhòr-chuid de theaghlaichean a' dol a-mach madainn is oidhche agus bhiodh sinn fhìn, bhiodh sinn a' gabhail an leabhar a h-uile madainn 's a h-uile h-oidhche. Bha ceangal gu math dlùth aig a' mhòr-chuid de theaghlaichean ris an eaglais, agus nuair a bha mi òg, 's e dìreach Gàidhlig a-mhàin, bhiodh sinn a' faighinn seirbheis Bheurla bho àm gu àm, ach 's e, bha a h-uile càil anns a' Ghàidhlig. Ach tha, a-rithist, tha saoghal air atharrachadh agus tha, chan eil mar sin. Eaglais agaibh ann am Bràgar, no taigh-coinneimh? 'S e dìreach taigh-coinneimh a th' againn ann am Bràgar agus bhiodh pàirt dhen a' bhaile a' dol suas a Shiaboist agus pìos, daoine eile a' dol sìos a Bharabhais. So, sin eaglais shaor. Agus tha an eaglais, tha an taigh-coinneimh air a chumail a' dol, nach eil? Tha an taigh-coinneimh air a chumail a' dol agus tha e air a chleachdadh le diofar bhuidhnean a-nis agus air a chleachdadh airson tiodhlacan gu math tric a-nis. Glè mhath. So, an rud eile a th' agam an seo, 's e dìreach abairtean a tha sònraichte do Bhràgar. Chan urrainn dhomh smaoineachadh air càil sam bith, cha b' urrainn dhomh smaoineachadh air càil a bha dìreach sònraichte dhuinne. 'S e aon rud, cha bhi sinne a' cleachdadh sibh mar, sa dòigh mhòr. Bidh sinn ga chleachdadh, ach cha tuirt mise riamh sibh ri m' athair 's mo mhàthair, no ri mo sheanmhair 's mo sheanair. 'S e dìreach thu a tha sinne a' cleachdadh. Agus tha sin, chan eil fhios agam cuin a thòisich iad a' dèanamh sin, ach sin, bha sin ann a-riamh. Chan eil fhios agam an e adhbhar political, no, chan eil fhios agam dè an adhbhar a th' ann, ach sin mar a tha sinn. Tha sin, tha dòigh eadar-dhealaichte aig muinntir Bhràgair a' bruidhinn cuideachd. Tha mi mothachail, bidh mi ga thogail ann an siud 's ann an seo. Ach abhus againne, bhiodh iad a' togail air na daoine gun robh iad a' bruidhinn mar gum biodh clach nam beul. So bhiodh iad ag ràdh, "Thalla a-mach 's glanfaidh mi clach." Uill, tha mi a' creidsinn, seach gu bheil mi a' fuireach an seo, chan eil mi mothachail dha na dòighean againn, ach tha mi ag aithneachadh guth Siarach, ach chan eil fhios agam, chan urrainn dhomh smaoineachadh air abairtean sam bith a th' againne nach eil aig daoine eile, ach 's dòcha gu bheil. Seadh, tha, so, thug thu ùine ann an Dùn Èideann, an robh ceangal ri Bràgar, robh sibh a' faicinn tòrr dhaoine a bha ceangailte ris a' bhaile? Fòn. Bha duine no dhithis ann, nuair a chaidh mi sìos an toiseach, chaidh mi a dh'fhuireach dìreach còmhla ri nàbaidhean a bha a' fuireach ann an Dùn Èideann son seachdain no dhà gu faighinn dhan an àite fuireach agam fhìn. Ach bhithinn-sa a' tighinn dhachaigh a h-uile saor-làithean, agus nuair a tha a' chlann, fiù 's a' chlann a chaidh a thogail ann an Dùn Èideann, nuair a bhios iad, càil iad a' dol air na saor-làithean, tha iad a' dol dhachaigh. 'S e sin dìreach, agus tha iad gu math dèidheil air a bhith ann an Leòdhas agus ann am Bràgar. An e sin a' chlann às an sgoil a bha thu a' ciallachadh? No, a' chlann agam fhìn, 's e a' chlann agam fhìn. Ò, gu bheil iad, tha iad a' smaoineachadh air Bràgar mar gur e an dachaigh a th' ann, ged a chaidh an togail ann an Dùn Èideann, tha iad fhathast a' faicinn gur e an dachaigh a th' ann am Bràgar cuideachd. Dè an teaghlach a th' agad? Dà bhalach agus nighean, agus tha aon de na balaich air a thighinn a dh'fhuireach ann an Leòdhas cuideachd, so tha sin math cuideachd, tha. O, uill, glè mhath, ceud taing, Christine.